Kardom don marli, ne video kaselam lake Microsoft Word Office aputhak. Laso a video ke kethektang atum aphan kali, non ove kimi kacharli mi aning kehang lapen kebercheng lang atum aphan, lasi kecheng pen kejut an nanglangdunnon. Lapen subscribe iktha kadokave ta, non abang ke pangcheng ponphit lonang, to tangte aphrangsi damnang. Equal RAND bracket close bracket enter. Lalo anke aphrangsi ke itum kachethan nangji ke ladak home along kopipi ma kedo la home along aputhak le chethan nam lonang. Lasi non kechengsi abang ke la select nang ho laso a paragraph abang. Select detlo pulo tangte dak la kechengsi ke dak ke cut pusi do ho. Lasi la cut along ber nang ho, la cut lo pulo tangte dak avedetlo. Dei, avedetlo la pulo tangte dak ke aber an vandet nang ho. Aber an pulo tangte dak click lo lapen enter ber thu nangpo. Anke enter berdetlo pulo tangte la paste, laso adim along ber nangpo ho, la paste adim along. Dak paste berlo, anke jo. Laso apot ke ho dak pen nang cut detlo, dak pen vangjuilo. Dei, lalo. Anke non abang ke angko damthu lonang, laso a paragraph abang ho, la to make your documents pu a paragraph abang, dak laso a paragraph abang non abang ke copy pu ber thu nang, copy. Ber alo jo, copy pulo tangte laso thot ke same copy aphanlo, lata ladak click nang lapen enter, ladak aber vandet nang ho, lata anke dak paste pu ber thu nang ho. Labang ke copy lo ho, ladak thot laso a paragraph son thotsi ladak vanthudetlo, lake copy lo. Anke pamo la video providers a powerful way pu a paragraph abang ke la kechengsi a paragraph lo mati, lake cut petsi dak vandetlo. Labang ke cut and paste, labang ke copy and paste. Lalo. Anke non puthot damthu lonang. Non abang ke lalo ho. Non angko select thu nang. Select detlo pulo tangte non abang ke bold. La bold along ber nang ho. Bold lo pulote la akhor abang dartji lapente ikthingji. Lalo. Jongsi bold bibe pulo tangte angko dak laso a B along click thupo, lalote bold bibedetpo. Lalo dei, angko la non select thu-etlo mati dei, non abang ke italic, italic pulote ladak ber thu nang ho, lalote akhor abang krepring aphanlo lake ho. Akhor abang pakrep, jongsi pakrepringre pulo tangte angko dak ber thupo. Angko isi example lo, one word jongsi dak pakrepringji pulo tangte la isivet tame lapu ber thupo. Dei, lalo. Anke non angko damthu nang, laso a paragraph select thuli lonang, la pulote non abang ke underline lo lake. Lalote underline lake, jongsi ber thuthe pulote lata lalo. Anke pamo laso po jongsi laso a words an jongsi select lo pulo tangte, labang ke angko underline la bi me thulo. Lake select thu nangpo. Ko-an ma kopisi kebi ma select pensi bold, italic, underline pu tame dak che-click thu nangpo. Dak che-click lo pulote ave thudetpo. Lalo. Anke non abang ke lalo select nang ho. Select detlo pulo tangte strike through. Lalo strike through pulo tangte lake kechokche mate thanpet aphanlo. La computer pensi thanpo lake ho. Example ke pamo lapulo ho dei. La select nang ho, laso words abang example lo ho. Strike through la jo. Son thanpet aphanlo. Dei, angko dak ber thuthe pulo tangte angko cheber thu nangpo ladak. Choklo. Dei, anke non ke angko damthu lonang, non abang ke lapu select nang ho. Select pen lo pulo tangte dak abang ke a font a style abang kopipi ma nangning kehang laso ateng dak select mele jo. Jo. Arial Black, Impact, dei, kaprek kaprek jo. Kopi akhor a font si nangning kehang ma laso ateng bi mele. Dei, la. Lalo. Anke non abang ke angko phone a number abang lo lake. Laso abang ko-ansi bi ma 8 pen yo kecheng 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 18 yo dei. Ko-an ma kepathe laso ateng si pathe pu lake. Yo. Non ne 12 an binang. Yo, 12 dei. Lalo. Anke laso apot select tanglo mati dei ho. Select tang ke anke ladak decrease increase laso dolang. Lake ho. Ladak abang ke decrease lo. Yo, kepabilo lake A bi aso bichet. Labang A abang thichet lote lake increase lo. Laso dei. Increase lo laso text abang ko-an ma kepathe abang. Lalo yo. Yo, pu pathe bompo lake ho. Dak ber lote. Anke halaso A abang pulo tangte decrease labang ke font size abang. Pu pabi bom, pabi bom-ilo labang. Yo. Dei. Non 10 ansi dolo, hala ke cheklang bomlo puta. Non 12 malom binang, 12 lote choklo. Dei. Anke non abang anke chethan thu lonang. Non abang ke lalo. Non abang ke subscript. Subscript abang dak aber an ber nang ho. Subscript dei. Dak aber an. Example ke H2O dei. Laso H2O ke la non pathe thu nang ho, dak 11 anchot, ladak pathe ta nang ho dei. Yo, pathe ta nang, 28 an ho. Anke laso 2 apot select po dei ho, 2 pulo pote subscript la ber nangpo. Cho. H2O dei. Choklo dei. Lalo. Anke non anke ber thu lonang ho. Dak an ber thu nang ho. Non abang ke superscript. Labang ke superscript. Labang ke subscript lo, labang ke superscript lo. Dei. Anke non abang ke superscript along ke X2. X square dei. X square 2 pulo tangte ladak si ber thupo. Lalo. Anke cheber thu nang ladak hedi. Anke ladak che la pulo tang anke dak cheber thu nang ho. Jongsi berbe pulo tang, laso apot pulo tangte pusi akaprek kami pusi vang ho so a square along si dam ret po. Dei, lasi ladak cheber thu nang. Labang ke subscript, labang ke superscript dei. Lalo, lasi non anke dam thu lonang ho. Non abang ke dak ho tok nang. Yo dei, Chokji Computers. Non abang ke ladak lo ho, labang ke text a style lo. Laso text style ke la yo. Dei, kopi pima nangning kehang. Laso ateng si nang yo, bimi le yo. Yo dei. Yo, non abang ke black lo. Yo. Kaprek kaprek yo style bimi lo lake. Non anke dak lahai malom outline kopi pine shadow. Lahai anta dak nangtum pini melo, a style bin selam melo. Dei. Yo, glow pulote yo. Non abang ke le. Yo. Dei. Lason style selam melo. Dak abang ke effect lo, text effect pupo. Lahai abang ke text effect lo. Anke non anke dam thu lonang. Non abang ke la highlight dei. Highlight abang dam nang, non ke highlight pulo tangte laso a line abang, page abang highlight bi pulo tangte lalo. Yo. Highlight lo berpo lake. Jongsi a color kaprek kaprek do he, jongsi select thupo highlight bibe pulo tangte anke dak no color pu ber thupo. Dei. Anke a color kaprek bi pulo tangte jo, do-o jo dak kopi pima ning kehang aso a color bibe, non ne green bipo lake ho dei. Lalo. Anke laso apot anke bi thuthe pulo tangte ladak anke ber thupo, ladak abang no color pu anke ber thupo yo. Dei. Lalo. Non abang ke dam lonang, non abang ke font color lo, font color pulo tangte la select nang ho, select lote lalo ho, font color ke dak abang ke black do, yellow do dei, orange, green, blue, yo dei, kaprek kaprek kopima nangning kehang laso ateng bimi lo, non ne red bi thupo yo. Red ke pamu pen jongsi la koson ho bold pu do mati dei, pamu la ho, laso bold abang berlo pulote aso iksi color abang yo dei. Lapen lang mechet pu yo dei. Anke yo blue pu tame yo, blue, green dei, kaprek kaprek a-color do jo, ladak nangning hang ateng pensi, dak abangke bimelo. Dei. Lalo, anke non ladak le kaprek bithu nang ho, laso paragraph abang, dak abangke, la blue bi nang ho. Dei, jo. Dei, lalo. Anke non angko chethan thulonang, non abangke la non color pilaplo mati dei ho. Laso paragraph, laso paragraph color dolo, mate font color pilaplo, anke laso apot selampo, jongsi color pipe pulote dak cheber thupo mati ho, dei. Oh, pu select po mati dei ho, select po, color pipe pulote laso pu pen direct black si select po. Direct black select po. Jongsi pine pulo, jo, dei. Jongsi pu po angko direct black si bithupo. Jongsi color pipe pulote black nang pulote direct black lo. Anke isi dothulang, lapu select po mati dei ho. La abangke eraser lalo ho. Or clear, dei, or clear formatting. Ladak berlo pulo tangte jo. Laso a-font anta, design anta labangke che-format detpo mate normal chevangjipo. Lalo, pamo ke style do mati dei ho, jo, pamo ne kaprek style si a-font color si bi ho, dei, la tame ho. La bi-etlo dei jo, la bi-etlo angko jo, dak clear formatting pulo tangte jo, direct kecheng pen chevangjipo lake, normal lo lake. 11 si do jo, Calibri lo lake. Calibri body abangke ekdom lake ho, setting, ke-setting tanglo lake. Lalo, color le pi putame pamo color, the font color le pi putame jo, format pulo tangte avedetpo. Dei, lalo. Anke non abangke damthulonang lapu ho, la non abangke ladak lo ho. Dak abangke change case, dei. Change case pulo tangte ladak abangke, small letter size dei jo. Lapen non abangke capital letter selamji pulo tangte ladak lo. Capital letter si abang lapu. Dei, ladak ta pu capital letter pulo tangte dak upper case pu berpo. Dei, lalo. Anke non jongsi laso apot capital letter pen small letter angko berthu pulo tangte sentence case pusi berpo. Jo, dei. Okay, sentence case lo. Lata angko berthunang, ladak abangke sentence case. Jo, dei. Lalo, angko pu select thupo mati ho, non abangke, capitalize each word, dei. La capital each word ta capital saide pu jo. AND, the, cyber, document, look, professionally, jo, a-words den alongsi capital letter dolaplo lake. Dei, jo. Anke non abangke, lower case, lower case pulo tangte jo. Kecheng, sob kecheng ta small letter lo. Lower case ta kechengsi abangke T abangke to along abangke small letter pinak. Laso apotsi la sentence case si berthu nangpo. Sentence case lote kecheng abangke kethe pu la anke small letter lo. Dei, lalo. Anke chokpo ke dei lake, anke non abangke, damthulonang, non abangke lalo. Dak abang align. Align abang le damthulonang, non abangke select thulo mati dei ho. Align abangke non jadi example lalo, pamo la dei. Non, laso pulo ho, non lalo. La abangke left align si dolo non abangke dei. Abangke left align la chokji computer abangke. La abangke left align si do, non abangke center. Center pulote angbong lo dopo. Right align pulo tangte puna right si dopo. Dei, la puna si chekengpo. Dei, lalo non abangke jo middle chevanthunang angko, no, left align, middle, lapente right align. Choklo ke dei. Anke non la dolang ho justify dei, justify abangke ne ingthanpo. Justify abangke lapu select punat, lapu anat akung pen lapu anat akung chekeng ke dei, lapu anat chekenglo he ho, lapu anat chekeng ke dei, lahai chekeng ke jo. Lasi laso pachekeng aphan ke pu select lap nang ho, jadi select laplo, anke justify ke lap verpo. Anke lapu anat ta chekenglo, lapu anat ta chekenglo. Jadi, to non abang ladak spacing along alam le chethan nang ho, la aphrangsi pu select po. Jodi select lo, anke dak spacing, spacing ke kechengsi ke 1.0, 1.15, 1.5, 2, lason jodi kepachinghai he, ko-an ma pachinghai lalo. Sitame normal pulo tangte la-an lo yo. Di, lapen ko-an ma pachinghai lake lapu 3 an ta do yo. Di, lalo. Lasi, labang ke angko dak normal si chiclick mati din non ho, la chiselect tang. Jongsi no space pulo tangte lo pamo itum chethan mati di dak, clear formatting he di, clear all formatting lasi ladak, adim po dolo ho, lasi dak shortcut pusi ho la pini lo, lasi ladak dolo ho lake ho. Clear formatting di. Lasi ladak abang ke kechengsi ke lapu lo ho di, dak abang ke akhor dak amek pathilo di yo, pathilo mate a-color kaprek kaprek lo di yo. Lasi dak abang ke, no spacing pulote yo di yo. Lapulo dak jongsi no spacing pulo tangte late yo, normal si vangjipo. Dak ke ingni ta normal tang mati di yo di. Lasi ladak la no spacing lason yo. Dak abang ke normal pulote la pachinghai first and ke dak is a-paragraph do yo di, a-paragraph si setting do vet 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 lo di. Jongsi no spacing pulo tangte jo paragraph avelo. Di lalo, lasi ladak ta do kaprek kaprek a-heading do yo, kaprek kaprek heading 1, 2, 3 dak more dolang di yo, kaprek kaprek ning kehang bi me, lasi clear formatting ta dak do ho di lake lalo. Lasi la clear formatting pulo tangte kecheng koson ma kedo laso ateng si chedopo. Di lasi no spacing pu tame ladak dolo yo, lake. Lapen te di dak ke normal bipo. Lalo, lapen non angko damthu lonang, non abang ke, bullet along le damthu nang, bullet pulote select lo mati di la-an ho di. Select lo bullet pulo tangte lalo ho, bullet pulote ya dot, jodi circle kopipi ma jo dak yo di, ladak kopi ma kedo laso ateng bi mele yo di, tick pu tame tick lo, laso point pu tame yo di. Lake a-paragraph tin si point abang dot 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 dopo dak di. Lalo angko dak select thupo, non abang ke number, numbering di. Numbering ke lake non kechengsi 1, 2, 3 pu tame ho yo di, 1, 2, 3. Anke 1, 2, 3 ta lake, bracket do abang lo, A, B, C, la, anke Roman, anke A, B, C ta bracket di di, lahai do di, ya select me di. Non 1, 2, 3 abang bipo yo, ya. Labang ke numbering lo di. Di, lalo, la, angko select thupo kaprek A, B, C tame bithu me yo, A, B, C small letter yo di, lason tame select thu me lo, lalo, anke lake type ahut tame la methang methang chevangpo lake. To non abang ke example abang ke 1, 2, 3 le ber nang, 1, 2, 3, 1 dolo di, ke mango di, mango pulo tangte enter ber nangpo, enter detlo te automatic 2 chevangpo. Non ke apple, apple tame jo automatic 3 chevang di. Orange di, orange lason lo, kaprek kaprek tame lasonsi type lote enter ber nangpo, lalote chevang ponpo. Non abang ke ball di, jo, ball, anke dog, cat di yo, lason lo. Anke ladak select thupo mati di ho, dak pen select po di ho. Select po, select po, kopi abang si dak ke bithu ma, A tong bi ma, A pu tame A lar thu me lo yo di. A lar me lo, ladak abang apak the pulote akhor pamo chethan mati di, ko-an ma pathe pulote, an 18 an bi lo yo, ya. Lason lo. Labang ke, numbering lo lake. Non abang ke angko 1, 2, 3 la bithu nang ho, 1, 2, 3 ta la bracket kedo abang yo. Ya, lason lo. Di, labang cholo di. Anke non abang ke laso example la select mati di ho, non la select lo ho, lapu select nang ho. Anke non abang ke keyboard along pulo tangte tab si berpo he, tab pulo tangte damchet damchet pu yo di. Ya, damchet damchet. Tame keyboard along kali pin keyboard shortcut ke mo chethan nang, keyboard shortcut ta penang an do, non ke ne dak computer screen along kopi ma, kedo laso aputhak si nangthanpo. Lasi right left laso abang kepadamji pulo tangte lalo dei, hoda computer screen along ke lalo. Indents pulo, decrease, increase jo dei. Lapu padam che che che, lapu nat pulo tangte, pu nat pulo ta angko pu chevangpo dei. Ya. Lason lo. Ya. Padam che che pulote lalo dei. Anke pu nat pu tame pu. Lalo. Lake computer along aphan lo. Lake dei. To non abang ke ascending, descending lo alphabet abang. Non abang ke M, A kecheng M ke mango lapen ta apple lapen orange jo dei. Alphabetically abang ke dojam jo dei. Non abang ke kechengsi abang ke A lapen B, C, D lason jo dei. Serially dak pavangji aphan pulo tangte dak ascending, descending do. Lasi ascending, descending abang ke ladak click po A to Z dei. Ladak click nangpo ho. Anke ladak abang ke non ascending, descending si click nangpo lo dei. Lalo. Anke dak text lo mati dei ho. Anke dak okay biver nangpo jo. Dei, anke non abang ke A abang si paphrang lo, apple, ball, cat, dog, mango, orange jo dei. Lasi serially la alphabetically pen ke lasonsi chevangpo. Dei, lasi choklo. Non abang ke angko chethan damthu lonang, non abang ke la-an chethan thulo, non abang ke find. Find along chethan damthu lang, non abang ke find pulo tangte, dak lo ho, exam, dak ripo, dak search po. Dak search po, non ajat tame dak slash THE dei. Yo, dak pulote sobda vang lo. Dei, anke jongsi kaprek kaprek tame son dolo, kaprek kaprek NE, new, new pu tame yo, new kopi pisi kedo lo, laso abang jo dei, ladak sa find melo. Non abang ke example dak angbong jok chok nang ho dei, dak angbong jok chok nang ho, button abang, dak abang si chokji kilometer, chokji kilometer pusi select del ya dei, dak tok del. Button pu adim along si chokji kilometer tok rong dei. Anke find nangpo dak ho, find pen ke dak ke CH chokji kilometer pulo tangte dak lata vang ale ya. Lata cheklang tan lo, anke ho lata cheklang tan. La hini dak do, dok tan lo ya dei. Find pulote lalo. Anke laso a-find adim along ke pu mo change ji pulo tangte lata change thumi mo, replace thumi ya dei. Lalo. Non abang ke la find abang ke lalo. Kopisi keri ma lalo. Anke non abang ke la angko replace pu do ho, replace abang ke chokji kilometer dei. Chokji kilometer adim along abang ke dak ke button dei, pamo ho dak kopilo ho cheklang ke, dak la dak adim along he ya dei. Chokji pu adim along ke dak abang ke button pu tok rong na. Lalo dei. Anke kechengsi abang ke B, small letter B dei. Anke dak replace pu nangpo. Choklo dei. Lalo ho. Lalo ko. Chevang alo lo dei. Anke. Dak ta vangji pu bon lake. Dei. Okay. Replace melo lake. Jongsi kechokche do, la kopi a-word si kechokche ma, la chok pachokji pulo tangte pachok melo. Anke select, dak select dothulang ho, select pulote object select, select all pu tame ya. Select all pulo tangte lalo, angko object select pulo tangte, object select pulo tangte la object select pu, ladak la save, lahai kopi pi ma hedi, lahai aphan si mo la object select abang vai, non mat kevang ave, ladak object dak ke select ni athai avedet apotlo, lalo, lapen to tangte pini ke la-an le ington-iklo ne, mo la next abang ke la insert along aputhak le chethan nang na ho, dak table le chethan na, table do, picture do, dei, lapen save online picture, like do-o yo, lahai mo chethan lonang, lasi nanglitum subscribe-iktha, la video jongsi mesen pulo tangte, lasi. Pini ke lapu la-an le ington din nang, den te ho, kardom.